Nong nogo tamo wngmani? Abo to ang saimaya, ang phugo thangwi class tongo, ama bai baksa. Hwnkhe nwng ta nogo phugo koita somoi nogo phaikha? Ang mani khe nogo rogo 4:30 somoi sokphaikha na. Haiphano ani thani mobile kwrwi, ang aswk saimaya ta. Phai nwng nogo haphai phuru tamo nuk phaikha nogo phai? Oro no kwthwng nangkha. Mani khe kono phano saimaya hwnkhe to kwthwng nangkha. Mane habwi tamo nuk phaikha nwng nogo habwi abo? Oro kwlaijak ta. Oro yang yakung yang. Bomo hai khe kwlaijak hani ko? Hai khe no kwlaijak ta. Mane kuno ri rok kwrwi rok da nuk sak rok na ri gwnang rok da? Ri to tongo. Bo dukhu manjak rok to tong kun jaga rok. Imo toi ta ses wngkha ta bokhorok. Abo hai nugwi tamo rok bwkha o uansukma phaikha ni? Ba, ang kiri kha ta, a kha ta phaiwi nuk phaikha hinkhe ba kiri thangkha ta. Ko bini logi kuno chaya da kamung samung rok da khaijak kha abo? Bo abo twi khlaimaya bo mani khe. Bo to khaimaya bui, bono bui dam twi rok khaikha abo hai rok. Borok bui abo twi khlaikha ta. Mane abo hai kebo kunu sugo mane sondeho rok ba sugo amtwi tong. Sondeho to ang daily no hukni samung khlai, abo hai khlai twiba borok saimano sa daily hugo se twiba. Bo, mane obo hai samung sitra sabo khaikha na abo hai kunu kebo no uansukma rok tong. Borok no uansugo, hwnkhe hai phano borok no uansuk phano borok no sabo wngkha saimaya kha ta. Nini ko, bini ko, nini mung tamo? Salman Tripura. Khe, o je thwinai khe nini tamo kwlai? Bai ta ani. Bini mung khe? Kopita Tripura. Tangni thangkha, tangni thangkhaino obo hai khe sarwi okhai, are khe jemon mang simi, jobab kwrwi, jobab man phaiya. Are khe wngkha. Obo sobo borok akhe Tipara de wngkha, Siam de wngkha, Chongma de wngkha, Wanjwi de wngkha. Ang bo mokol bai nungya bang nogo tongya ba. Ang tai chanai kaje, ang lai huk khai chajago. Bosor poti akheno huk khai chago. I parani borok no phung sungdi, gana ganani borok no phung sungdi. Ani kuno jaga bo kwrwi, mokam bo kwrwi. I nokta dola sa ganangoi, imo se, imoni jaga se, imo romani se, i nokta dola sa. Ani kwrwi. O tak nai diba, nwng nok tin kwswi, bera kwswi, ubutwi wak hapkai, ubutwi tok akhor mano, ubutwi si hapkai, ubutwi wak akhor mano. Obotwi jitio ang, aikhe ai ani basa bai se ang tongo, bini no kosol kono, chai paiya, nwi paiya, ang borok bai kok bataibo saya, lam bataibo saya, kaisani chalano phemologoi, kaisani basano ang sakal jwng mangwi bo chaya kho, kaisani chalano phemologoi koloi bini nukhungno bo horya kho. Ani basa miya khuruni kok koi se 10, 12, 11, 12 wng hai 14, 13 bosorni borok. Obono ta makhangno kono ani basa borok bai kok batai samaya, lam batai samaya. O phona charaino sipak rogoi borokni nok takhuk bukhuk ma phani sakang phung loijak kuthung kok masa hinwi wngkha man kom, man hani ta khaijadi bairok bondhurok. He obo twi jitio sobo naikhe rep de khaika, tama khaika, rep khaio dosa kai de nwng sobo ba kagaya khe hantura bai de tokkha, luar bai de tokkha, bophang bai de tokkha, bokhorok bumutum se chere waisa siring khe taragwi waisa gwi bumutum ganai waisa bukung toi bai bukhuk toi bai phaio. Obo phungsa phungnwi bai nwng yak bai bumani, lathai bumani khai bumutum bokhorok mai kalangjak. Jibono chera biya khe taraya. Akhoni mota moti luar rok bai no bukhana hin bahakago anglai. Eba hantura eba luar. Oborok bai no bumutum waisa imo. Godana bo kabai se. Waisago. Godana bo kabai ai bairu bai khasi. Yaktugo motak bai phiyong rok sago yaktugo kongsa chaya khai nosto wngna tongo. Yaktugo sabai jakna hini. Kachere boi rok di sabai kha. Ang lai kono siya jokhon tei phaikha no ani basa rok chikon chikon mangni thainsaikha. Bo bai no lai sobo kagoi togoi bwkhani para kha. Ang sakai nang huk tangnani yaphar tei singda singda go. Boro aro rinai risa kanjaya waisa irono teseng guru kok halai kalangoi no waisa go. Hapka hapka no jai bono kabang mani bai. Ano basa chikon mangni ni gana ang nung nangya. Jano khopor saikugo kiya sa khorang khana mani bujangni kirioi. Nogo tongya boro tong. Nogo ya khe khaijak mani nok siya ni bujang kiri no bokhai. Je huijai se tongkha ang bai masa malai nangliya. Bono ai kheno ang kokbo bethai khe dai juru juru bo swnglang maya. Borok nungjak doi, rubuk nungjak doi, borok kaphaijak doi. Rubuk kaphaijak doi, obo ang swngmaya kho dai juru. Miya bo soida soida no sopaikha, ani basani mang togoi ang. GB hospital daidi. Haikhe doctor sokphai jakha khai ang sini thangya, ani kopal hamya joto twi. Ano se bo hor rogoi phaino kose kabra hoijon ang bai khe ani basano ang hor rogoi. Ang bono phaino kose kabra hoijon ang dukhu nangja ang thangya iring jora khai akhuli phurukha. Emile ani budungo thanai bwra bono nokhoka mang kok duijon no tenani thangka waisa gari bai no waisa Agartala GB waisa gari waisa thangna jaga gono teleng thangka aro bathak roya ang simi bathak roya akhuli phurukha. Tei aboni ani basa tamani aswk tama pap khai phaijak tama sasti man ani basani naikhai double tin char double o borokno bo nok jonogon nok kaje. Chini ma pha, chini takhuk, chini bukhuk. Nok rutugoi, salsa hintani salnwi, salnwi hintani saltam, saltam hintani somoi kai 4 mase, 5 mase kai tong nok. Tei khalainani nainani mangnai. Aro tamo ani basa, baswk jora sasti man, ani basani double o borokno bo sasti ano ma phunuknai. Police rokno sa saka thana o case rok dori kha norok? Thana go case roya kho, tabok tuni o thana thamano Kokborok bujinai koroi hiyai, chini Tipra koroi hiyai, wanjwi bai ang kok ma salaiya. Akhai ang khai waisa sujano saka, ang Bangla phariya. A hiyai, khai ta sal thangka hiyai. 1.5 ghonta tongwi naikha. O sal thangka hiyai, dada hinba sal thangka hamchidi chung gari maniya na hinkai, phaika pele. He obo hai, ani basa baswk sasti, baswk bo.